Jérusalem sera une lumière pour le monde. Debout, Jérusalem, brille avec éclat. En effet, ta lumière arrive, la gloire du Seigneur se lève sur toi. Regarde, la nuit couvre la terre, un brouillard enveloppe les peuples. Mais sur toi le Seigneur se lève, et sa gloire brille sur toi. Les autres peuples marchent vers ta lumière, et les rois se dirigent vers la clarté qui s'est levée sur toi. Lève les yeux et regarde autour de toi. Tous se rassemblent et viennent vers toi. Tes fils arrivent de loin, tes filles sont portées dans les bras. En voyant cela, tu brilleras de joie, ton cœur battra de bonheur. En effet, les richesses de la mer arriveront chez toi, les trésors des autres peuples parviendront jusqu'à toi, Jérusalem. Des troupeaux de chameaux te couvriront, de jeunes chameaux de Madian et d'Épha. Ils viendront tous de Saba. Ils apporteront de l'or et de l'encens, et ils chanteront devant tous la louange du Seigneur. Le Seigneur dit, les troupeaux de Kédar se rassembleront chez toi. Tu pourras utiliser les béliers de Nébaïot pour tes cérémonies. On les présentera sur mon autel, et ce sacrifice me plaira. J'honorerai ainsi la beauté de mon temple. Qui sont-ils, tous ces gens qui volent comme un nuage, qui ressemblent à des colombes rentrant dans leur nid? Les pays éloignés m'attendent avec espoir. Les grands bateaux avancent en tête pour ramener tes enfants de très loin avec leur argent et leur or. Ils viennent me rendre gloire à moi, ton Dieu, le Dieu saint d'Israël qui te fait cet honneur. Le Seigneur dit à Jérusalem, des étrangers reconstruiront tes murs, leurs rois seront à ton service. Dans ma colère, je t'avais frappé, mais dans ma bonté, je te montre mon amour. Tes portes seront toujours ouvertes, on ne les fermera ni le jour ni la nuit. Alors on fera entrer chez toi les richesses des autres peuples, ainsi que leurs rois, l'un après l'autre. Le peuple ou le royaume qui refusera de te servir disparaîtra. Ces peuples-là seront complètement détruits. Les beaux arbres qui font la fierté du Liban, les différents bois de construction arriveront chez toi, Jérusalem. Ils feront la beauté de mon lieu saint. Ainsi, je rendrai glorieux l'endroit où je suis présent. Ceux qui t'ont fait souffrir durement s'approcheront de toi en baissant la tête. Tous ceux qui t'ont méprisé se mettront à genoux à tes pieds. Ils t'appelleront la ville du Seigneur, la Sion du Dieu saint d'Israël. Tu étais abandonné, on te détestait, et personne ne passait chez toi. Maintenant, je te rendrai magnifique pour qu'on se réjouisse à cause de toi de génération en génération. Tu te nourriras du lait des autres peuples, tu mangeras les richesses de leurs rois. Alors tu reconnaîtras ceci. Ton Sauveur, c'est moi, le Seigneur. Ton Libérateur, c'est le Dieu puissant de Jacob. À la place du bronze, je ferai venir de l'or. À la place du fer, je ferai venir de l'argent. À la place du bois, je ferai venir du bronze. À la place des pierres, je ferai venir du fer. Grâce à moi, c'est la paix qui vous dirigera, c'est la justice qui vous gouvernera. On n'entendra plus parler de violence dans ton pays, ni de destruction et de ruine à l'intérieur de tes frontières. Le nom de tes murs de défense sera salut. Le nom de tes portes sera louange. Pour être éclairé, tu n'auras plus besoin du soleil pendant le jour, ni de la lune pendant la nuit. Moi, le Seigneur ton Dieu, je serai pour toi une lumière sans fin, et je t'éclairerai de toute ma clarté. Ton soleil ne se couchera plus, ta lune ne disparaîtra plus. Oui, moi, le Seigneur, je serai pour toi une lumière sans fin. La période de ton deuil sera terminée. Tous tes habitants m'obéiront, ils posséderont ce pays pour toujours. Je les ai créés avec mes mains pour qu'ils montrent ma gloire. Ils sont comme des plantes que j'ai mises en terre moi-même. Parmi eux, le plus petit donnera naissance à 1000 personnes, le plus faible deviendra un peuple puissant. Moi, le Seigneur, je ferai cela très vite, quand ce sera le moment. L'envoyé du Seigneur se présente. L'Esprit du Seigneur Dieu est sur moi. Oui, il m'a consacré pour apporter une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour annoncer aux déportés, vous êtes libres, et à ceux qui sont en prison, vous allez revoir la lumière du jour. Il m'a envoyé pour annoncer, c'est l'année où vous verrez la bonté du Seigneur. C'est le jour où notre Dieu se vengera de ses ennemis. Il m'a envoyé pour redonner de l'espoir à ceux qui sont en deuil. Ils sont en deuil à cause de Sion.
Mais je dois leur donner un beau turban pour remplacer la cendre sur leur tête. Je dois verser sur eux une huile parfumée qui marque la joie et non le deuil. Je dois leur mettre un vêtement de fête pour remplacer le découragement. Alors on les comparera à des arbres qui honorent Dieu, à une plantation qui montre la gloire du Seigneur. Ils relèveront les murs écroulés d'autrefois, ils reconstruiront les maisons détruites depuis longtemps, ils redresseront les villes démolies, ce qui est resté en ruine pendant plusieurs générations. Des étrangers seront là pour garder vos moutons et vos chèvres. Des gens venus d'ailleurs laboureront vos champs et cultiveront vos vignes. Mais vous, vous aurez pour nom prêtre du Seigneur. On vous appellera serviteurs de notre Dieu. Vous profiterez de la fortune des autres peuples et vous vous vanterez de leurs richesses. Le Seigneur dit, « Vous avez été complètement couverts de honte. Votre part, c'étaient les horribles insultes que les gens vous lançaient. C'est pourquoi vous recevrez une double part dans leur pays et vous vivrez dans une joie sans fin. En effet, moi, le Seigneur, j'aime qu'on respecte le droit, mais je déteste le vol criminel. Je vous rendrai donc ce qui vous est dû. Je ferai avec vous une alliance qui durera toujours. Vos enfants seront célèbres parmi tous les peuples, et partout on connaîtra les enfants de leurs enfants. Tous ceux qui les verront les reconnaîtront à ceci. Ils forment un peuple béni par le Seigneur. » Jérusalem chante sa louange au Seigneur. Je déborde de joie à cause du Seigneur. Mon cœur se réjouit à cause de mon Dieu. Oui, il me sauve et me couvre de son salut comme d'une tunique. Il m'enveloppe de sa victoire comme d'un vêtement. Je ressemble aux jeunes mariés coiffés d'un turban de fête ou à une jeune mariée couverte de bijoux. Comme la terre fait sortir ses plantes, comme un jardin fait germer ses graines, de même, le Seigneur Dieu fait germer la victoire et la louange devant tous les peuples. Jérusalem recevra un nom nouveau. Par amour pour toi, Jérusalem, je ne me tairai pas. Par amour pour toi, Sion, je ne resterai pas sans agir. J'attends que ta libération paraisse comme la lumière du matin, et que ton salut brille comme une lampe allumée. Alors tous les peuples verront que le Seigneur t'a sauvé, et tous les rois verront ton honneur. Alors tu recevras un nouveau nom que le Seigneur choisira. Tu seras comme une couronne magnifique dans la main du Seigneur, un turban royal dans la main de ton Dieu. On ne t'appellera plus celle qui est abandonnée, on ne dira plus de ton pays, c'est un désert de tristesse. Au contraire, on t'appellera celle qui plaît au Seigneur, et on dira de ta terre, la bien mariée. Oui, tu plairas vraiment au Seigneur, et ta terre aura un mari. Comme un jeune homme se marie avec une jeune fille, ainsi celui qui te reconstruit sera un mari pour toi. Comme une jeune mariée fait la joie de son mari, tu feras la joie de ton Dieu. Sur tes murs de défense, Jérusalem, j'ai placé des gardiens. Ils ne devront jamais se taire, ni le jour, ni la nuit. Vous, les veilleurs, qui obligez le Seigneur à se souvenir de Jérusalem, ne vous reposez pas. Ne lui laissez pas de repos avant qu'il ait rétabli Jérusalem, avant qu'elle devienne un sujet de louange sur toute la terre. Le Seigneur a fait ce serment. Aussi vrai que je suis très puissant, je ne laisserai plus jamais tes ennemis se nourrir de ton blé. Les étrangers ne boiront plus ton vin pour lequel tu t'es fatigué. Mais ceux qui auront ramassé le blé le mangeront eux-mêmes en chantant la louange du Seigneur. Ceux qui auront récolté le raisin boiront le vin eux-mêmes dans les cours de mon temple saint. Habitants de Jérusalem, sortez, sortez vite de la ville. Ouvrez le chemin à mon peuple, réparez la route, enlevez les pierres, dressez un signal pour les peuples. Le Seigneur se fait entendre jusqu'au bout du monde. Dites donc à la ville de Sion, ton Sauveur arrive, il rapporte ceux qu'il a gagnés, il ramène la récompense de son travail. On les appellera le peuple saint, les libérés du Seigneur. Et toi, Jérusalem, on ne t'appellera plus la ville abandonnée, mais la ville désirée. Le Seigneur juge les peuples. Qui est celui qui vient d'Édom, de Bosra, sa capitale? Ses habits sont tachés de rouge. Il porte des vêtements magnifiques. Il s'avance fièrement, sûr de sa force. Le Seigneur dit, « C'est moi. Je juge avec justice. J'ai le pouvoir de vous sauver. Ton vêtement est taché de rouge.